Bonjour la famille, bienvenue sur Masolo Kimbang TV. Suivez-nous sur YouTube et tapez Masolo Kimbang TV. Kwa muswa kwa mitantu basi kwa yambula makasisiwa basi wanunga mama mwilu kina kafuda do basi za fulu muka mukembesa dunia longo meni nunga tulanda tamisa Kembaye yani kumosi kumbazalongo Tamisa nisikwa Kembaye yani kumosi kumbazalongo Mama mwilu kina kavunda do Asiza zulu za kulumuka mukembesa Yalongo meni nunga Akutulanda tamisa nisitwa Kembaye yani kumosi kumbazalongo Akutulanda tamisa nisitwa Kembaye yani kumosi kumbazalongo
pasi Bilombe botelema bilombe Miluki na kafunda do Asiza zulu za kulumuka mukembesa Ruji ya longo meni nunga mafaza Teke nyoso kongo na yo Eko ewa mana biloko na biso mama Yonde ozali mama ya mabota
Carnaval. Natina date le 27, ça est 5e anniversaire. Depuis le 6 avril 1921, kino mukolo lelo ça est 5e. Maman Mwilu, nous sommes à 38 ans. Lelo oyo, la solo tango na tango ne zaki passe, lelo comme nous sommes 5. Tozo kumisa maman Mwilu, ça est 5e ya année oyo. Et c'est là comme sous maman Mwilu.
kwa seye mwana ye tata mwana vela ya venzambi to tata Simon Kimbangu Kangani kuvuti bifunda na matongo munzola ya sivi ya keleka ya mbwenye kuzola na papa kadi iluzolo lwange yevo beto kwa muloko la kekito akala yevipi una utumeka afukiki mama mwilu ya wanga mwana saluti na watambu jina kwa tata Simon Joswanga na moko saluti ndomi wa sakesisa kwa beto tavana nga moko kwa tata Simon Kimbangu muntungu la yubugu mama beto kitambu kanzi dumbe fondisaki mwenetu yembi pumputu mpe kusaki dikadi mpasiri saki dikumsanka ngeye wayenga kala kimpovela mama na wonso metabuta kumsantangu umona lwenina idina mama utuvovila kwa tata watudile mfutu kwa mama utuvovila mama kimpovela ketu kambandu utuvovila mpasivo tata kadlemvuka kadi tuzelivo tuna muna mpasivo jamuda kondo kwa ngwiru utuvovila tata katulemvukila mpasivo katukatula mumpasezi beto tubana bani munange muna vuvuka wonso no tata mwanda velela nsambu za nge tata nzambi tutalomba yezola kwange nzambi tutalomba yensambu za mfumo to Yesu Kristo ye untwali wange tata mwanda velela bika wakwa masikilanga muna yeto tukawawu ya kwa yele mfu muna zola kwa seye mwene tata mwanda velela tulombilanga mawonso no amen amen deno kiambole Suivez-nous sur YouTube et tapez Solo Kimbongu TV.